الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خير خلقه وأشرف المرسلين، محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Нилъеда лъазе ккола нилъее хӀалтӀизабураб макру-хӀила. Нилъ хадурехунги гьелго макрабаз, хӀилабаз гуккулеллъун нилъ гьечӀого рукӀиз. ГӀусманиюназул халифат кин биххизабураб? ГӀусманиюназул халифат биххизабуна жодода жаниб динияб рахъалъ чучлъи лъугьиндал, байбихьана гьезда жанире чанго батӀа-батӀияб рахъалдасан къварагӀел гьечӀел гӀадамал лъугьине ва гьел риххиялъе жал хӀалтӀизе ва жододаго жанир ругелги хӀалтӀизариз. МухӀаммад СагӀид Рамазан БутӀияс, рахӀимагьуллагь, цо нуха дарсида бицараб ккола, БадигӀуззаман абун турказул бергьарав гӀалимчиясда цебе бицидал Турциялда бугеб ахӀвал-хӀал доб заманаялъ, гьес абунила Турциялъул гӀусманиязул халифат къинаб лъугьун бугин атеизмаялъе, Европаялдасан исламияб диналъул кунчӀиги кӀанцӀилин абун. Лъида ккелебан чанго милли-миллион чи Франциялда, Англиялда, Германиялда, Америкаялда вукӀинин абун. Лъида ккелебан гӀусманиюназул халифат букӀараб бакӀалда однополный браказул демонстрациябиги рукӀине сунцерекъа гьел рукӀарал киниги. Гъоз байбихьана диналъул тушбабаз бусурбаби цуял цуязде данде тӀамизе. Гьеб рехсулеб буго Лоренс Аравийский абун, гӀарабазда гьуркьув гӀумру тӀамурав чи вукӀана Томас Эдвард Лауренс абун. Гьесул тӀехь ккола «Семь столпов мудрости» абун. Гьеб бакӀалда гьес хъвалелдасан ккола гъосул рай. Жинда кӀванила Британиялъул, Англиялъул цо чиясул би гӀудубе тӀечӀого бусурбабазул халифат биххизабиз. Кин биххизабураб? ГӀарабазда абун нуж ругила вахӀю рещтӀарал чи, нуж гьал турказда гъуркь рукӀизе кколел чи гурин абун. Дурехун унцинги цугидазда абураб, нужее багьана щибила нужерго, нужер бутӀрул рукӀизе, нужерго хӀукумат букӀизе. Гьагъаб куцалъ цоцадеги тӀамун, гъосда кӀвана гьеб халифат биххизабизе жалго гӀарабалги чанго батӀа-батӀиял хӀукуматазе рикь-рикьизаризе. Гьеб буго гъос хъвадулеб жоялдасан. ХӀакъикъаталда, исламияб диналдасан гӀадам хӀинкъи гьеб ккола гъозда дин лъангутӀи. 11-абилеб сентябралъ гьадал домал кьвагьизарураб заманаялъ, гьеб ккана сабаб чанго чи исламалде вачӀиялде Европаялдаги дубанибги. Доб кьвагьидабидал гӀадамаз байбихьана щиб жо кколеб исламияб дин, жодоца цӀех-рехабизе, жодоца гьеб лъазабизе. Ахиралда жал рачана, дагьдаккун дин щиб жо абун лъаялъ, дин къабул гьабиялъ. Лъида ккелеб Антони Плерил ГӀиракъалда рагъалъе жинца бетӀерлъи гьабуразул цуясул хъизамалъул яцалъ ислам бусилин. Гъолъ абулев жи ислам бусизегӀан цее яхъуланила радалисала, я беркӀал кверал чурулароанила унтулаго бетӀерги 100 грамм гьабизе. Гурищха? Ислам бусарамаха жинда исламалъ малъанила радал яхъидал беркӀал кверал чурун, хӀатӀал чурун рацӀцӀалъи гьабизе. Жакъасеб къуялъ нилъее къварагӀаралдасан ккола нилъеца исламияб диналъул сурат гӀадамазе бихьизаби. Бихьизабиха. Гьелъ исламияб дин цин нилъецаго ккве, исламияб дин нилъецаго ккве. ХӀакъикъаталда нилъеца 100-лъа 20 процентгицин гьеб бихьизабулеб анани, кутакалдасан кӀудияб тӀегьайги дуниялалъул рукъуб, бусурбаби гурезеги жалго бусурбабазеги рахӀат гӀемераб лъугьине букӀан. Гьеб рахъалъ нилъеца биччаби-хъанте гьабунгутӀи. Гьанже нилъ рилълъугьулел руго нилъер жакъа хьвадулел темаялдаса цоябха. ГӀарабазул хӀукуматазда жанир гӀемерал партияби руго. Гьездасан ккола Ихванул Муслимин абулел чигих. Ихванул Муслимин. Сириялдаги гьел рукӀана, Египеталдаги гьел руго, Палестиналдаги гьел руго, жакъа къуялъ ХӀамасгицин гьезул группировка абула ихваназул. Ихваназул абула. Сириялда ихваназ ахӀи-хӀурги гьабун ХӀама абулеб бакӀалда. ХӀама абулеб бакӀалда ахӀи-хӀурги гьабун, гӀаксалда къасе рагьун тулел рукӀарал машгитал къаялъе сабаб кканин абун. Къаялъе сабаб. Гьанже абизе бегьилаб, интернет къварагӀилечӀеб жо бугелъидал, вахӀ, дуца цинги гьазул рахъ кквечӀого, дова бетӀерасул рахъищха ккулеб? Дица хӀакъикъаталда гьазулги дозулги рахъ кквезе гьеб буго цебего араб жо, цебего араб жо, дун гьанив Кавказалаги ву. Дида лъазе ккула, бокьараб жо чияс гьабизе бегьулареблъи жиндихъа бажарулареб жо. Бажарулареб жоги гьабун, жиндие биччан тулеб букӀарабги къазабиялъулъ гӀакълу букӀули? БукӀуларелъидалха. Нилъеда лъала цо чиясе цо жо лъугьине къварагӀанани, дос риск гьабизе бегьуларо, досул какой-то процент уверенность жиндего букӀиз ккеларищ? Ккеларищ букӀизе? Хасго биял гӀодоре тӀеялъул бакӀалда, питнаялъе улелъул бакӀалда мухӀканлъи къварагӀиларищ, вацал? Гьелъ МухӀаммад Рамазан БутӀияс рахӀимагьуллагь абуна, ХӀамаялда жо гьезегӀан цебе Дамаскалда къасеги машгитал рагьун туланил. Рагьун туланил. Рагьун туланил. Хадуб щибха ккараб, гьагъалдаса хадув гӀемерав чи къватӀиве ине ккана. Жанив гӀемерав чи тӀамуна. Амма дагӀваталда чӀарав МухӀаммад СагӀид Рамазан БутӀиясухъе цо къуялъ ахӀулеб буго президентский дворецалда тӀад тарас, президентас абунила жинда, дур бокьараб къварагӀел тӀубайин. Гъос гъосда щибилаб, жинца гъода кӀиго жо гьарил. КӀиго жо. Цо жинца абила дуда, жинца дагӀват гьабулаго, жиндаги халкъалдеги гьоркьоре чи риччаге. Гурищха? КӀиабилевги жинца гъода абилила, гьадаб хисабасиялда гьоркьоб, гьадаб хисабасиялда гьоркьоб къватӀиве ине ккарав гӀалимчи, жив жанивеги виччайин, амнистиялде гъоркье ккезабун, жаниве ккарав къватӀивеги виччайин. Гурищха? Лъугьулев жо лъугьун бугелъидал. Жиндиего гъос жо тӀалаб гьабичӀо. Жиндиего жо гъос тӀалаб гьабичӀо. Амма гъосие гьавги довги гъовцевги къварагӀун вукӀарани, дие цо лъикӀаб хирияб машина кье, Дамаскалда жаниб цо централда дун херлъунги вуго, цо четырёхкомнатный квартира кье абилан. Абилароанила? Абизе букӀан. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. Гьелъ гъол ихванал жал лъугьиндал политический жалазде гьоркьоре дагӀват гьабизе лъугьинчӀого, гьелъ гӀемераб балагь бачӀана гъозие гьагъаб политикаялдасан. Политикалсан. Нилъеда лъазе ккола, гьаб исламияб дин буго, вацал, гъуркьаде гӀуцӀулеб жо, тӀаса гъуркьего гӀуцӀулар. Дун гьаб машгиталда вачӀулев крышалдаса гӀодове. ГӀадамазде цӀодоравулинщ абулеб, гӀантавулинщ абулеб. Аварагасухъе, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, авалалда ГӀутбат ибн РабигӀат абун чи вачӀарав вуго переговоразе. Гъос аварагасда абуна, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасда, дуе ханлъи къварагӀани, ханлъинги дуе кьела, ханлъун мун гьавила, гӀарац къварагӀани, бищун бечедавлъун мун гьавила, пулана-пулана унтун ватани, сагӀлъизе варач кьела, бетӀерлъи къварагӀун батани, бетӀерлъун мун тела нижеда. Аварагас абичӀо, чӀа, цо дице бетӀерлъи бусила. Гурищха, жакъа цо-цо политический гъол цинги партиябаз гӀадинан, цинги тӀаса гӀодорухиларищ? Гурищха? Аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гьабичӀо. Аварагасда лъалан гьединан гьабураб жо бигъулеблъи. Аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, уммат байбихьана гъуркьаде гӀуцӀизе. 13 соналъ къасе-къад чӀечӀого Маккаялда гьабураб дагӀваталъул пихъ загьирлъана Мадинаялдасан, Маккаялдеги щвана гъаб, дуниял гӀаламалдаги тӀибитӀана гъоб киса-кибего. Гьеб лъикӀ гьечӀищ? Гьеб мангьаж буго, вацал, жакъа нилъеца цӀунизе кколеб мангьажха. Гьеб мангьаж буго нилъеца цӀунизе кколеб мангьаж. Мисалалъе босани, бетӀер рехун, гьав вахъун, дов лъун, гьаб гьабун, гьелъ питнаялдегуни тӀукӀа жоялде гьелъ тӀуритӀулар. Къваран бугищ гӀалимзабазе уммат лъикӀлъизе, цин жалго рекъе. Гурищха? Жалго рекъе. Мисалалъе босани, лъица гьукъун вугел Палестиналъул гӀалимзабиги Египеталъул гӀалимзабиги цоцахъ гьудуллъи вацлъиялда рукӀизе? Гьукъун гьечӀелъидалха. А дозухъе, дол гьазухъеги а вацлъи гьабе. Жакъа жодода гьоркьу вацлъиги гьечӀого, нилъеца гӀаммаб халкъ гъубе гьоркьубе гӀи гӀадин гъун бачараб заманиялъ, зубаласан самолетал ружизарун, рухарачун гъолги гьарураб заманиялъ, гъоб гӀаммаб халкъалъул жаваб лъица кьезе бугеб? Бугебиле? Мисал бачила нужее. Нужеда Карамахи букӀараб жо лъаларев чи нужер гьечӀоха. Карамахи букӀараб жо. Карамахи гьадазул бетӀер вачӀарав вуго Къакъамахиялдаса ГӀабдулвахӀид афандиясухъе цо къуялъ. Дос абураб буго досда: «Мунги даргияв вуго, живги даргияв вуго, мун нижее кумекалъе ще вахъуларевилан». Суал лъикӀаб гьечӀищха? Даргиявги даргияс вахъичӀо, магӀарулавищ вахъилев? Дос абун досда вахъилин, жинца кьураб цо суалалъе жаваб кьунаниха. Цо суалалъе. Щибилан абун дос? Дол гӀурусазул мигал тӀасан руржан хъулума дуца нахъасе рахъги бурхун, гьури биччанищин дол рутизаризе ругел? Я. Цо жо букӀиз ккеларищха? Цо жо букӀиз ккеларищ? Гьури биччан дол рутизаризе ккола. Къуръаналда жаниб бугелъидал: «Ва аъиду лагьум мастатӀагӀтум минал къувва». «Ва аъиду лагьум мастатӀагӀтум минал къувва». Жакъа нилъер заманиялъ я вахӀдат гуро нилъер, я цолъи гуро нилъер. Я иман гуро нилъер. Я эб иманги гьечӀо. Иман лъала нилъер гӀамал, яшав, хӀалал-хӀарам, машгиталде рачӀи рачӀунгутӀи, диналъул кӀвар букӀи букӀунгутӀи, гьебги лъала нилъеда. Я нилъер иман гуро, я нилъер вахӀдат гуро, я нилъер къуват гуро. Къуватги гьечӀо нилъер. Къуватги гьечӀо нилъер. Нилъедасан тӀалаб гьабулелъул къуват букӀизеха. Жакъа дусиги босуница кӀиго туннел бихьизабулеб. Доб кӀиго туннелалде бачӀизеги бачун цо кӀудияб машинаца газ биччалаха, цин газ биччарама къватӀирайчӀев чараши. Я, туннелалъ щиб кьелеб? Кьеж бугебиле? Дунги армияла служить гьавручилъи долгоха, рагъул тактикаялда туннелалъ щиб кьелеб? ХӀарччуда бусарабха. Гьа, доб туннел буго гьаниб. Доб туннелалда асан ружун уйлу самолет, гьади-гьадин гӀарадаб ретӀулу хъизан лъимал руччабазда адихъ. Балеб буго доб. Гьединаб ситуациялда шаргӀалъ абула, дов аварагас доб мах абураб киниги дол ГъатӀафаналъе дов чамаса кьелищин абун, доб никӀечӀоха, кӀванагӀан нилъеца живой къуват цӀунизе, нилъе пайда щолареб жоялъулъе лъугьинчӀоги рукӀизе. Мун цо дараналда гьоркьове лъугьарамаха дул пайда кколеб даран букӀиз ккеларищ? Дуца досул 10 чӀвадулев, дос дул 30 чӀвадулев, щиб ккараб гьелъул? Ккеж бугебиле? Я. ГьечӀеблъидалха. БукӀиз ккеларищ, вацалха? Цинги досдаги лъазе ккола доб жо гьабулеб замане гьаниб дура гьарурал митингаз жо гьабуларелъиха. Ниж нужерха, нуж нижер рекӀелъ руго, ниж нужер рекӀелъ ругом ахӀдун щиб кьелеб, хӀакъикъаталда доб иман нилъелъги гьечӀеблъидал букӀизе кколеб куцалъ. Доб иман нилъелъги, доб иман къуват гьабизе ккола, вацал, цере. Доб иман. Гьелъги долъги лъикӀал чагӀаз кин абулеван? Цо нижехъ цӀалулев мутагӀил вукӀана хварадов. Хванадов, мунагьал чураги жиндир. Дос абуна жинца абунила 90-й годалхал. Къуддиса сирру СагӀид Афандиясда СагӀид Афандин жал сугърат лъевун вукӀанил. Сугърат лъех. Цинги жинца абунила, гьагъаб Унсоколе бугеб Белый дом бусизе къварагӀун бугин жиндиеха, жиндир гӀолохъабиги ругин 300 гӀадинасев чи, щибдай ккела элъулинавха. Гъос абунила, цӀакъаб жо бугоанин, амма элъул ахир ккезе бугеб лъалищ дудайиланха. Лъаларин. Гъос абунила, мун гьужумалъ ине вугинха. 300 чияс абизе бугин къасе, метер ине ругин гьужумалъ. Дуре гьужумалъ инегӀан цебе 300 чиясул дур 150 тун ватизе вугин доб сордоялъ. Цо чӀужуялъ вагӀза абун, цо тукада бугеб бизнесалъ, бичӀчӀулеб гуро дуда, цо рухӀ хиралъун, гӀемер жо букӀинарищха дуба? Гьанже 150 мун гьужумалъ индал доб Белый домги духъе маян бусун кьелищин? Рагъиларищин гӀадамал? Дур хутӀизе вугин 70 чи. Гьанже какде инарищинха жамагӀатали? Нахъ вуссун вачӀулаго 35, кӀиабилеб какда лъабго чи ватизе вугин дудаха. Мунгиинха командир, гьав дур гьудул Сидикъ ГӀали-хӀажавги мунал чурагиха гъусулги, цинги магӀадин дуда аскӀов чӀарав дул гьудул, дур рикӀкӀадаса балагьун живги нужер кӀиясулго щибдай кколайилан, бичӀчӀулеб гури? Щибдай нужер кӀиясулго лъугьул. Гьелъ, вацал, гьабулеб жоялъул руководитель букьарав вукӀизе ккола, дальновидный чи вукӀизе ккола. Гьадаб Палестиналъул жиб-жиб санабаса мукӀула гьад ахӀи-хӀур, гьадаб Палестин гьитӀинлъун гурони кӀудулъулеб бугеби? Доб ракьалдаса лъугӀулеб буше, нилъеца гъоб иманияб рахъалдасан бачичӀого. Нилъер цо, нилъеда бугебилан кколеб, хӀакъикъаталда гьезиги гьечӀебха, гьагъаб цо къуватал хӀалтӀизаризелъун цин, вацал, гьаб букӀизе кколаха, ракӀ букӀизе кколаха, ракӀ букӀизе ккола. Гьеб нилъеда лъалеб кколеб жо. РакӀ букӀизе ккани, радал къасе чӀечӀого Аллагьги рехсезе ккола, нилъ ругеб бакӀалда мункараталги лъугӀизаризе ккола. Мункаратал нилъеда гьоркьор ругегӀан заманиялъ Аллагьасул рахъалдаса нилъее фазлу цӀул бачӀинищ? Дица нужее гьабсагӀат цӀализе буго ГӀумар асхӀабасул рагӀи, ще, гьаб интернеталасан 100 батӀа-батӀияв чияс къварагӀел гьечӀеб мацӀ бицичӀого букӀинеха. Нижер рагӀиялъе хӀужжалъун букӀизе. ГӀумар асхӀабас, разияллагьу гӀангьуяс, СагӀд бин Аби Ваккасихъе хъвадулеб буго васият. Жинцайила дудаги дуда цадахъ ругездаги амру гьабула, أن تكونوا أشد احتراسا من المعاصي منكم من عدوكم. Нужер тушманасдасаги нуж рукӀа, нужер мунагьаздаса нуж хӀинкъулеллъун. БичӀчӀулеб гури? Тушманасдаса хӀинкъугел, ле, бусурбаби, гьаб векалъул нуж ягьудиясдасан хӀинкъуге, ягьудиясдасан нуца пицӀ гӀадин чӀамулеб бугеб, нуж нужеда жанир ругел муназдасан хӀинкъа, хӀинкъулел ругел нилъ. Хадуги хъвадулев: فإن ذنوب الجيش أخوف عليهم من عدوهم. Гьеб дур аскаралъул гӀадамазул мунагьал нужее цӀикӀкӀун хӀинкъарал ругила тушманасдасаги. Бусурбабазе, إنما ينصر المسلمون. Бусурбабазе Аллагьасул рахъалдасан кумек гьабулебго, гьезул тушманасул гӀисяналдалъун. Гьедин гуреб анани, нилъее гьезда тӀад къуват кидаго букӀизе букӀичӀила. Ще, لأن عددنا ليس كعددهم, нилъер рикӀкӀен гьезул рикӀкӀеналда релълъараб гьечӀо. ولا عدتنا, нилъер ярагъги كعدتهم, гьезул яргъида релълъараб кидаго букӀичӀо. Нилъги гьелги гӀисяналъулъ ращалъанани, Аллагьас гьел нилъеда тӀаде тӀамулинаб. Хадубги хъвадулеб бугосха, дудаги ккугейила, гъозул мунагьал цӀикӀкӀарал руго. Нижераздасаги, жиндир рахъалда ругездасаги Аллагьас гъол тӀаде тӀамиларин абун, дол мунагьал, цинги дагьал ругезда тӀаде Аллагьас мунагьал гӀемерал тӀамунила Бану Исраилазда тӀаде, жодоца Закария гӀалайгьиссаламги чӀварал, цогидаб фитна-фасадлъиги гьабурал, дол Бану Исраилазда тӀаде Жалутги гьесул аскарги тӀамураб киниги, бичӀчӀулеб гури? Иман гьечӀеб къавм тӀамураб киниги. Гье, жакъа нилъее къварагӀун буго, нилъеда ГӀумар асхӀабасул, разияллагьу гӀангьуясул, васият бичӀчӀизе. Египеталда митингал ине рукӀан. Митингалха, ихванал, цинги Мурсил жамагӀат бачӀине букӀана цебе. ХӀусни Мубаракги вахъун жал хӀалел рукӀана. Гьеб букӀана арабский весна абун жо, но гьеб буго цогидал къуватаз гьабулеб жо. БичӀчӀулеб гури, цогидал къуватаз гьабулеб жо. Нижго интернеталда видеосвязалдасан кӀалъалев вукӀана Мароккоялда вугев вас ГӀабдурахӀим абун нилъгун, ай нилъер лъималгун Абу Нуралда цӀалулев вукӀар. Нижеца гъосда абуна: «ГӀабдурахӀим, дир диналъул вац, гьединан хӀукуматги гӀуцӀуларо, гьединан бетӀерги хисуларо, гьеб питнаги буго, гьелъ щибго жуги кьуларо, досда хваниги дида гьеб жо уринабизе кӀвечӀо». Уринабизе кӀвечӀо досдахъ. Гьаниса цо бицана, дубаса цо бицана, дов ХӀусни Мубаракги техун буги асул ццин бахъиялъ, асда вачӀизе кколеб муцӀа кӀучана. Гурищха? Кинаб муцӀихъан вачӀизе кколеб? МуцӀихъан вачӀизе ккеларищха? «وأتوا البيوت من أبوابها», букьараб жоде муцӀихъан вачӀи. Цо заман иналде цӀидасан митингалги гьабун вахъана дов Мурсиги. Ще вахъарав, ще гурелъула ихваназда цохӀо жалго гурони Египеталда гьечӀелилан ккун, цогидаздехун хӀаликъезабизе лъачӀого, сияса гӀечӀого. Вахъана. Вахъараман неца цӀидасан ахӀана ГӀабдурахӀимихъе. ГӀабдурахӀим, дир диналъул вац, дуда бихьана лъугьараб жо. РабигӀат абулеб площадалда хванщинав чиги, гьединги мискинаб Египеталъул хӀукумат, 40 миллион чи ниже нуля мискинлъиялъулъ вугев, алъул щибха ккараб гьанже? Щиб ккараб алъул? Гурищха? Щиб ккараб алъул? Гъосул жаваб бачӀичӀо. Жаваб кинха бачӀин? Нилъеда лъазе ккеларищ, вацал, цо площадкаялги рахъун, цояз кучӀдул ахӀун, цоял кьурдун, цоял ракӀарун, гьай-гьуй легамун рехана цо чи. ТӀаса гьоркьа хӀукумат гӀуцӀулеби? Я. Щибха ккараб гъолъул? Расги жо ккечӀо. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. Цоги МухӀаммад СагӀид Рамазан БутӀияс рахӀимагьуллагьас нижер дарс кьулаго абуралдасан ккола. Абуралдасан ккола. Цо заманаялъ Иорданиялда министр просвещения вукӀанила ихваназул чи. Гьанже гъов министрлъун вахъарама, ас сразу шаригӀат гьабизе ккеларищха? Ясал батӀияхъа, васал батӀияхъа хӀукму абунила асха. Ва квеш гьеб жуги букӀинчха, ясал батӀияхъа, васал батӀияхъа. Но жиб-жиб жоялъе болжал букӀула, жиб жоялъе гьабизе ккола хӀалтӀи букӀула. Доб хур ахалъул гӀадамазгицин цо гъоркь чӀезегӀан цебе, гъоркь чӀезегӀан цебе. Ихдала гъоркь чӀезе къарагӀанани, ямаги бухъун, ракьги бан тула доб, их щвезегӀан хадуб чӀула дох. Гурищха? Сразу гучӀанани доб ракуца кӀибил бухӀизабулинаб. Асха цинги сразуго жо гьабидал, рахъарал студентал тӀаде гьарурал митингал вахъарал хъулухъаласа. Цин гъол гӀадамазда жаниб ирада лъазе ккеларищ? Гъозие сознание, разум бичӀчӀи кьезе ккеларищ? Гъозул жагьлу тӀаса инабизе ккеларищ? Гъол чагӀазе бичӀчӀиги кьун жалго рачӀулдухъан гьаризе ккеларищ? Ккеларищ, вацалха? Кколелъидалха. КкечӀунани гъодин букӀулаха. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. Гьединанго Турция бусе. Турциялъулги ихваназул рахъалде гьетӀи. Щибха Турция лъабураб? Турция гьадаб Сириялда жаниб, гьадаб ахӀи-хӀур, гьадаб питна гьабулаго, гьадаб Сириялда жанир рукӀанщинал, данде ругещинал оппозицияби хьихьана Турциялда жанирха. Гьадаб Сириялда питна гьабиялъе хӀалтӀарал чи туркал руго. Туркал руго. Гьеб абуна МухӀаммад СагӀид Рамазан БутӀиясги. Щибха ккараб Урдугание, Урдугание дов гӀаксалда балагьалъе сверан. Дов лъугьана гьанже кӀиго балагьалда гьоркьухъ. ТӀуцебесеб балагь буго, доб Сириялда питна гьабидал, беженцал ана Турцияле. ИнчӀищха? Лъие бокьулеб мадугьалихъ цӀа букӀизе? Гьав мадугьали кӀуйги цӀаги бугони, махӀ дихъе бачӀого хутӀулеби? ХутӀуларелъидалха. РачӀана полным ходом чанго миллион чи Турцияле. А Турцияле гъол рачӀараб байбихьана гъоз гъура жани тукаби рагьизе, гьаб гьабизе, дов гьабизе, гъолги бизнес лъалел чи рукӀинарищ? Гьанже байбихьана гъол турказда цере чӀезе гъол. Турказе алукьилищ гьанже гӀарабалха? Асиал кквечӀоги рес гьечӀелъулаха, как будто бусуроби ккулев вукӀарав чи. Ав лъугьан гьанже ал къватӀире гъунани, ал гӀарабал къватӀире гъунани, гурищха, бусурбаби рихаравги лъугьана, гъечӀунани гъура жанир ругел турказ вазулевги лъугьана. Ели-ели бергьана Урдуган гьал выборазахъ. Ели-ели. БичӀчӀулев гури. Щегурелъидал, хӀакъикъияв мадугьалас мадугьаласул хӀакъ цӀунизе ккола. ХӀакъикъияв мадугьалас мадугьаласул хӀакъ цӀунизе ккола. Жакъа мисалалъе босани, дунги гьав фуланавги мадугьалихъ вугеб махалъ, дие дир мина биххиялъеги, дие заралалъе вугощинав чи рукъувеги вачӀун гьаз цӀуни, мадугьаллъиялъул хӀакъ цӀуни кколеби? Кколарелъидалха. Кколарелъидалха. Гьелъ гъодинаб жо бегьуларо, вацал, гьаризеха. Гьеб буго нилъеда лъазе кколеб жо, нилъ ругеб бакӀалдасанха. Цо нуха дарсида ругеб махалъ, МухӀаммад СагӀид Рамазан БутӀиясухъе бачӀана суал, дуца абулеб бугила Алжиралда жигьад гьечӀин. Ибну ХӀажарица гьадин абулеб буго, Рамлияс гьадин абулеб буго, гьабдал хъомугъаб кагътиде дунги дарсида вуго, гьадин, дос цӀал дарси хъенеку. Ос абуна гьаниб балагьили вацилавун осха. Дураб кагъат цӀалулаго авалалда чанго бакӀалда ошибка бугила, гьалдасан жинда бичӀчӀулев вугила мун студент вукӀи. Мун гӀалимлъун вачӀун ватани Шамалъул ракьалде, жал Шамалъул гӀалимзаби ругила, жододаса лъай бугел чи валагьулев, жал духъе хъурщун ачӀизе ругел. Амма мун тӀалиблъун вачӀун ватани, тӀалибасул адаб цӀунейилан. Рекъа речӀищха? Хадубги абуна гъосха, Ибну ХӀажар Рамли вукӀуларила биял гӀодоре тӀеялъул масъалаялъулъ ункъалго имамзабазул гӀалимзаби рекъезе ккулел. Рекъезе ккулел. Рекъезе ккулел абуна гъосха. Ункъалго мазгьабалъул гӀалимзаби. Нилъеда лъазе ккола, хӀакъикъаталда жигьад абулеб жо чӀезабизе кканани имам къварагӀулелъ. Дун лъида нахъвилълъинав? Гьанже ана цо Палестиналъ. Дида лъазе ккеларищ дос дун дир имам щив? Лъида нахъ дун вилълъулев? Дов чиясул мазгьаб щив? Щиб досул гӀибадат? Щив чи дов? Дида лъалазего лъаларев чиясда хадув айин абун дида шаргӀалъ абули? Абуларелъидалха. Дида шаргӀалъ абуларо, лъазего лъаларев чиясда хадув айин дида шаргӀалъ абуларо. Дида дов чи лъазе ккола, мухӀкан гьабизе ккола. Дир гӀурмал жан гӀемерал жигьадал абун ахӀи-хӀурал, ахиралда гӀадада гӀолохъаби хвейилан ккара. Гьебила чачана дозун жигьадилин букӀулан. Нилъеда жакъа лъала доб жигьад букӀичӀеблъиха. Домахаги лъалаан лъалесда дохъ. Къуддиса сирругьу СагӀид-афандияс абула, жинда аскӀоре чанги рачӀан, мун вахъа, дуца абияб табе, мун вахъани гӀадамалги рахъула, жинца абуна гъоза, нуж айн жо балагьил нужер къисмат щиб ккулищали. Гурищха? Нужер къисмат щиб ккулищалиха? Цинги, дида лъазе ккеларищ дун улеб бакӀ? Ниж Сириялда ругеб махалъ, ниж цадахъ рукӀана кӀиго-лъабгояв рукъги ккун, рукъги ккунха. Дуни гъуркь рукӀана, тӀадехун рукӀана, нилъер лъимал дозул тӀохде ракӀарулан чай гьекъезе. Чай гьекъезе. Дуре рачӀулан цогидалги. Дуве вачӀулезда гьуркьусан вукӀана ахирисев эмир абун вукӀаравха. СагӀид-афанди чӀвазейилан хӀукму кьурав къазиги авха. Гьанже ав дуве вачӀарав чи авха. Нижер хабар букӀинарищха гьуркьу? Ав цинги дубехун, цинги дов гӀарабавги, довги дурехун рукӀа генералзабиги гьабги жигьад-мигьадин вукӀинарищ ав? Ле, дир диналъул вац, илан неца гъостах. Неца гъоста. Жигьадалъе имам вукӀизе кколин. Гьев имамги вукӀизе кколин динияб бичӀчӀиги бугев, дуневияб бичӀчӀиги бугев, военный бичӀчӀиги бугев, экономикаги лъалев, кинабго лъалев чи уммат нухда бачизе ккани. КъваригӀеларищха? Неца дуда абулеб бугин, дов Чачаналъулго генераласул щиб шаргӀияб лъай бугеб? Дие лъазе ккеларищха, дун ине кканани? Асул жаваб буго дие. Дов генераласда яргъил иш лъалила, дова вуго гӀарабасда шаригӀаталъул иш лъалила. Дун вуго асда гӀажаибаб жо бугин. Фаризаяб каки дица чурун, как дуца бан тӀубалищин. Я. ГьедигӀан эс гьечӀел чиха. Неца хадув гъосда абуна: «Ле, гьудул, мун лъугьа ФатхӀул Исламалде цӀализе. Гьеб бакӀалда лъабабилеб курсалда букӀула гӀулуму Къуръан, Къуръаналъул гӀелмаби, кин Къуръан бачӀараб, кин бакӀарараб, гӀулуму Къуръан, тариху ташригӀ, кин мазгьабал лъурал, щиб ккараб сабаб, кисагъул мазгьабал рачӀарал. Цинги усулу фикъ, кин Къуръан-хӀадисаласан хӀукму бусилеб, дур гьел ишкалал лъугӀулин. Абуна гъосда. Лъугьана гъов гъуве цӀализ. Лъугьана цӀализ. Малъараб, дунги вухун вукӀинарищха? Лъабабилеб курсалда битӀун гъоб усулу фикъгьи цӀалулаго кӀилги щун нахъеги рехун, Дагъистаналдеги нахъвуссун, жив лъугьана эмирлъи хӀазе, гурищха? Ахиралда хӀукму-къадаги гьабизе, цинги чӀехӀе-чӀехӀиял гӀалимзаби, вализаби чӀваялъех. Гьебила нужее яшавха, вацал. БичӀчӀулев гурих. Гьеб жо буго яшавха. Гьанже унгугуйилан ккун цогидалги рукӀинарищха? Гьанже нужеца халабе, гьаб заман буго загьиралъ гуккизе бегьулареб заман. Цинги Европаялда букӀун, Америка, Англия, гьадаб мухъалда стратегияту тансир абун, бутӀияс дарсида бицараб жо буго, конференция, анкьго томалъул тӀехь бугила хъвараб абун томах. Гьеб бакӀалда хъван бугила нилъее бусурбабазда жаниб рагъ гьабун пайда гьечӀин. Нилъеца гьабизе кколин, къватӀиреги рачӀун, гъозул суратги гьабун, мугжулги тун, чалмабиги къан, жаниреги ун гьабизе кколин хӀалтӀи. Жаниреги унха. Гьел цӀудурго рукӀизе ккола, вацалха, букьу-букьу гьугь гӀадамал рукӀизе бегьуларо. КагӀан кинаб духовное управление батаниги, кагӀан кинаб батаниги, букьараб мукъсанлъи батаниги, рехъенги кӀудулъараб махалъ, хасаб хӀукуматалъул бюджетги гьечӀеб махалъ, иш нухда бачи бигьаяб букӀулар. Гьаб къукъаялъе гӀела 90-е годабаса жакъа къуялде щвезегӀан гьаб халкъ питна-пасалъиялде ккечӀого цӀуни. ГӀеларила? 90-е годаласа жакъа къуялде щвезегӀан рехъен биххичӀого цӀуни гӀелари? Гьанже дица нужее цоги мисал бачин. Хасавюрталда буго цо рус. Добни цӀакъаб тӀукӀабилеб букӀинарищха дохъ? ГӀемерисеб рухӀияб тарбия щвечӀев чи вуржан хъил вукӀун. Жив гуни чи гьечӀевилин ккола досда. Доб русулъ вугев цӀаларав чияс абуна нижеда, доб рус цӀаларав чияс. Дор гьаб русулъила ГӀали-хӀажияв машгит рагьулеб къуя жинда кканила гьалдаса лъикӀаб къо русдада тӀаде бачӀанадайилан. КӀиго сон инчӀилан дос жодор русулъа 30 гӀолохъанчи чӀванил. 30 гӀолохъанчи. Гъосул жиниго васги чӀварав вугоха. Жив гъов васас тӀаса лъугьуларилан гъосха. Хъизан чӀуй вукӀуйла тӀаса лъугьайилан, жакъа жив гъов васас тӀаса лъугьуларилан гъосха. Гьанже нужеца халабе, хъат-хӀанса русулъ 30 чи чӀвай. Бигьаяб жо бугеби? Я. Гьелъ гъол гӀалимзаби цо руго тӀохьул мухъалгуни лъаларилха. Гьелъ нуца гъоз абула, ле, рачӀа нуж гьел тӀохьул мухъалги цӀалун, нахъа рокъор рукӀине, мадрасал дарсалги кьун. Общий положениеги, дуниялалъул низамги лъалареб маха чиясе гьундиве гьуркьухъа къадичӀо чӀарав лъикӀав вуго. Ще, цӀаларав чийилан гӀадамаз цебе гъосул цӀарги бугеб маха, гъос абураб цо тухаб рагӀиялъ гӀемер чи гӀадада хвеялъе сабаблъун ккезе вуго. ГӀемер чи гӀадада хвеялъе сабаблъун ккезе вуго. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо, вацал. Мисал бачила нуца нужее цоги, ще ниж гӀурмал жан гӀемер жоялда дандчӀварал чи руго. Цо Аллагьасго 10 сонат цебегоги нижеда жо бихьизабуна хадубехун къварагӀулеб букӀиялъ, элъеги мисал бачилица нужее. ТӀуцебесеб буго интернеталасан дун магӀарухъ вугема цуё хъвадарулан дунго. Дов вукӀана Сириялдаса арав чи Дубаялде, Дубаялда гӀумру абулев доктор вуго гьанже, доктор абидал цинги цогидазе ккеларищха дос абура хӀукму вахӀюйинавха. ВахӀюйинавха. Ас Сириялъул гьадаб фитна буго одобрить гьабулеб, живго вуго Дубаялда шикарна гӀумру абулев. Жигьадлъун рикӀкӀулеб буго ас доб, асул лъабго буго. Долдаса цебе ас дихъе хъвалеб буго Дагъистаналдаса цо чӀужу щуларищила жиндихъ. Досда ккун гьаниб базал ричулел рукӀулин валанха. Хадуб неца гъосухъе хъвана гъо бутӀиги фасикъ гьавидал, къусаравлъун гьавидал, жигьадин абун гаргадулаго, ле, фуланав чи, мун щеха дуве уларев жигьад гьабизе? Ас абулев жив унтун вугил. Я унтарав чияс ишха чӀужу ячулев Дагъистаналаса? Ще тункӀил гьаб жо гьадигамун кьвагьизе, гӀемер жо къварагӀулеби? Я. КъварагӀуларелъидал. ЧӀужу ячи асие, цинги бигьаяб буго, дойги ятила ункъабилей, амма тункӀила гьаб жо цӀай буго асе захӀмалъунха. Гьанже гъос унгугуйл авурма чанги нилъерасда ккеларищ гъов чалмаги къан доктор вугун унгугуйлан. Гъосул вас вукӀана цуяв Стамбулала цӀавули, Стамбулаласа Алеппоялде буго, гьаниса ХасавюрталгӀангун гьечӀеб нуха. ХасавюрталгӀангун гьечӀеб нуха. Гъол жиниго лъимал ще дуре ритӀулари, гъов жугоги Алеппоялдаса. Дун витӀулев гъос Алеппо цӀунизе, жуго Дубаялда кайфовать гьавулевги вукӀун, жиги-жуги Дагъистаналаса чӀужуги тӀалаб гьавулев вукӀун. ЦӀудур вайчӀи? Я. Гьелъ гъоди-гъодинал сихӀилал чагӀаз хвезару гӀабдалзаби гӀемералух. ГӀемералуг. Гьеб нилъеда лъазе ккола, вацал. Гьединанго цоги нилъеда лъазе ккола. Ракъа абулеб шагьарха. Ракъа абулеб шагьар. Гьеб буго ИГИЛалъ халифат жан гӀуцӀараб бакӀха. Дун гьеб Ракъа абулеб шагьаралде Аллагьас вачана. Нижеда домаха лъалароан ще вачарав абун, нижеда Дагъистаналде нахъвуссун хадув 10 суналсан лъана хӀикмат ще вачарав абун. Гьев вачун вукӀу дида доб Ракъа бихьизе букӀизе, 10-15 суналдасан дуба жигьадин гӀадамал ахӀдарама дида лъазе букӀизе жигьад гьечӀеблъи. Ниж Алеппоялде ине рукӀан. Къасе рекӀиз ккулан автобусала. Къасе автобусалда рекӀун радал руали как базе ниж щвез щулан Алеппоялихъ. Гьанже къасе кьижиларищха гъуба, жив-жив шофёрас цадахъ вукӀула гъозул, ухаживающий персонал гъовги кьижун, кьижун нижги тун, транзит улев автобус букӀун буго дун Алеппоялъ гӀодор рещтӀиз ккун. Вахъана цо замаялъ. Уже гонгъун дуниялги буго, инеб автобусги буго. Неца абуна шофёрасда, нилъ Алеппоялде щванищин абун, гьал васална ила ХӀалаб абун. Вас абун, нахӀну таракна ХӀалаб вараана, нахъ танила ХӀалаб. Неца абуна гъосда, авкъифи сайяра, машин чӀезабе, дун рещтӀилан, гъосам рещтӀугелан гъосха. Дуе гьаниб лъицаго машина чӀезабуларил абун гъосха. Мун жодода цадахъ Ракъаялде вилълъайила, Ракъаялдеги вилълъун, дувасан цӀидасан рекӀун айила гъуве щвана дун Ракъаялде. Щибха дида Ракъаялде бихьара? Гьеб буго ИГИЛалъ халифат гӀуцӀараб бакӀ. Дида гӀурмуялъ гьединаб ацтали нахъеги ккараб жагьилаб сундулъго бакӀ бихьичӀо. Нижеда ккана унгого гьадинаб халкъ дуниялалъул рокъоб бугебищинабха. Дуниялалъул рокъоб бугебищинаб. Нижер цин кидаго гӀурччинаб такъия букӀулан, гӀурччинаб костюмги. Гьанже фамилия, имяги Сайгид Гусейнов Алигаджи букӀинарищ? Паспорт кьуна, цо автобус букӀана хехго улеб учузаб, цо дагьаб хирияб кватӀун. Дун гьанже учузали вахана хехго дуве щвезе. ГӀодове къун вукӀарав гъов чи цӀалана гъосухъа, Сайгид ХӀусейнов ГӀали-хӀажи балагьана дихъ гӀурччинаб такъияги гӀурччинаб костюмги, досда ккана дир дун Хумейнил чийинамха. Дос абуна, гӀафван, я Сайгиди, чӀван печатги кьуна дихъ. Гьанже вахана автобусаладе. Автобусала ад нуж бицун нужа. ГӀакаги гъубад букӀана, цӀеги гъубад букӀана, бечеги гъубад букӀана, бихьиназги бухӀулеб букӀана хъалиян, руччабазги бухӀулеб букӀана хъалиян. Дида аскӀов вукӀана цуяв, гьадин бухӀуландас хӀухьецӀан дун вугеб рахъалде фуфилан биччала. Нецаги цӀер бугеб рахъаласа хӀухьел бусун дов вугеб рахъалде фуфилан биччала. Гьединан щвана ниж Алеппоялде нахъруссунха. Гьанже къасе руизегӀан гьеб бакӀалда халифат гӀуцӀулев чи гӀабдал вукӀуларуй? Я. Неца гъос щиб бицулеб? Хадуб, ИГИЛалъ дуба халифат гӀуцӀараб мах интернеталда цуяв вахъана, дуба жигьад дуре ине ккола абун ахӀдез. Цо дида лъалевги Турциялда цӀалулев лъугьана доб одобрить гьабизе. Неца досухъе хъвана, ле, фулан, мун гьунде витӀун цӀализе, мун политический обозревательлъун витӀун гьечӀо, дурго цӀалиги гьабун вукӀа. Гурищха? Дурго цӀалиги гьабун вукӀа. Гьелъ гьаб заман буго, вацал, нилъеда якъинго лъалареб, жо лъалареб ма цӀодорлъи гьабизе кколеб заман. Единственный бусурбабазе бугеб цӀуни бу дин ккве. Гьеб дин нилъеца кколищин абун, я гӀарабаз кколаро гьеб, я гӀажамияз кколаро гьеб. Кколареб жоялда кколарин абизе ккеларищха, вацал? Нилъер Аллагьасул рукъалде рачӀунги гьеб лъала. Базаралде рахъарамаха бича-хисиялдалъунги гьеб лъала. Цинги цоги-цогидалдалъунги гьеб лъала, вацал. Нилъее къварагӀун буго нилъ Аллагьасде руссизе. КъварагӀун бугищ гӀиззат? ГӀумар асхӀабас абуна, разияллагьу гӀангьу: «НахӀну къавмун агӀаззана Аллагьу бил ислам». Нилъ ругила къавм, Аллагьас исламалдалъун тӀадегӀан гьарурал. Ругищ нилъ исламалдалъун тӀадегӀанлъи нилъеца бусул гьечӀеблъидалха? Нилъер ислам буго цо формальный исламха. Квеш бихьуге гъох. Формальный исламха. Нилъер къварагӀун хӀакъикъаталде рачӀизе кканани, доб иманги дагӀбадиялде сверичӀого букӀине, доб исламги керен бухулелъун гьечӀого букӀине, авалалда нилъеца биц ихсан къварагӀ. Гьеб ихсаналъул нуранияб квар гьечӀунани жанив, инсан лъугьула бугъа махӀав. Дуниялалъул цӀар къварагӀарав, дин бичун вукӀагъов, эбел йичун вукӀагъов, ватӀан бичун вукӀагъов, гъосие батӀалъи букӀун, гъосда Аллагь лъалев гьечӀевлъидал. Аллагьасукьа хӀинкъизе ккан Аллагь лъазе ккеларищ? Гьагъаб гьитӀинаб лъимад абуни, бацӀин абун, жеги гъолда бацӀ бихьун гьечӀо, бацӀикьа хӀинкъизе бугеби гъо? Лъазе ккола жо хӀинкъизе кканани. Лъазе Аллагьасукьа чи хӀинкъулевищ? Лъазего лъаларев Аллагьасул аварагасда нахъ чи вилълъулевищ? Гьелъ хъвараб бу тӀарикъаталъ устарзабаз байтазда жаниб, бицун эсул хабар халкъалда лъалищ, аварагасул хварал ракӀал чӀаго гьарун гьечӀелъунха. Аллагь лъай, хӀакъикъаталда, гӀакълуялдалъун Аллагь лъаларо. ГӀакълуялдалъун лъала Аллагь вукӀи. ГӀажамалъ хъварал тӀухьдузда букӀухъе, гъуд гӀучӀ батуларо санигӀ гьечӀого, гьабурав чи гьечӀогоха. Гъо букӀуларил гьабурав чи вукӀиз ккол гъуд гӀучӀалъ. ГӀалам батун лъала дида дир Аллагь. Аллагь вуго, гӀалам батун, тӀукӀа жо чиясда лъаларо. Гьелдаса тӀадехун чиясе рачӀулел стадияби руго ал-Имамул Бажурияс рехсулел ругел. Цинги кидаго Аллагь рекӀелъ вукӀи, Аллагьасул фаналъи рекӀедалъун Аллагь вихьулев вукӀи, дов аварагасда Исра МигӀражалде араб махалъ, Аллагьас Къуръаналда рехсухъе, цинги «Ма каззабал фуаду ма раа» абун рекӀеца гьереси абичӀила бераза бихьар цевехун рекӀеда вихьулев вукӀиялъ, нилъее гьал бераза вихьи кьун гьечӀо, цохӀо аварагасе гурони. РекӀеда вихьи гуруго, гьаб ракӀ нилъеца чӀагоги гьабичӀеб махалъ, рекӀел басираталда тӀаде кӀварги кьечӀеб махалъ, бокьухъе гӀалахале биччараб хӀайван гӀадинги вугеб заманиялъ кинаб диналдасан бицизе букӀулеб? БичӀчӀулев вугеви? Цин лъазе ккеларищ Аллагь? БичӀчӀулев гури? Аллагь лъазе ккеларищ? ЛъачӀунани кинха букӀун? ЛъачӀунани букӀула нилъ гӀадин махсараде кколех. Нилъ гӀадин махсараде кколех. Гьаб кинабниги гьаб питна-фасад, гьаб кукольный театр. Дол куколкаби рукӀун лъецере, амма дол куколкаби нахъасан рукӀула цо гӀадамаз кварас кӀанцӀезарули. Гурищха? Куколкабиха. Кукольный театр. Вот. Нилъ балагьула, ав ана, дов ана, дов гьавана, гьав гьавана, дов гьавана, дура нахъасан кварал рукӀула. БичӀчӀулев гури? Дол кварал рихьизе кканани, лъазе кканани, рекӀел басират къварагӀула. РекӀел басират, чанги диплом, щуго-анлъго диплом бугев чи вуго, 90-й годалъ хӀарччулъги къан, гӀадамаз цеве вахъиялдаса арав, махӀ царалщинал жалазе гьоркьове лъун. Гурищха? ГьитӀинлъун ятимлъудаги, гьитӀинго эменги хун ятимлъуда арав, гӀелмуги цӀалун, жиндие духовный бихьиги лъайги щварав СагӀид Афандияс гьаб Дагъистан балагьалдаса цӀунараб заманалъ. Гурищха? Жиндир академиябиги лъугӀичӀо, военный училищеябиги лъугӀичӀо, цогидабги лъугӀичӀо, зато жинца Дагъистан цӀунана, чанго ситуациябиги рукӀана, ццидае бокьухъе жо гьавун букӀарани, гьаб Дагъистан кӀкӀалахъе базе бегьулеб букӀара, букӀана гури. Я. Нужа ишкал бугела? Дир гьечӀо гьелде ишкал. Гьелда щибго ишкал гьечӀо. Аллагьас цо чи кӀуду гьавураб мах, Аллагьас гъов чиясе кьулеб бихьиги, лъайги, бичӀчӀиги букӀула. Цинги ха, Аллагьас кӀуду гьавурав чиясда данде рахъун нилъ бажаризеги бажаруларо, букьарав вукӀизе те гъов. Гурищха? ЦӀудурав чи, Аллагьас цо чи кӀуду гьавураб мах, досда хадув инеги лъала. Уларев чи, дов Абу Жагьлил мазгьабалда вукӀула, Абу Жагьлида лъалан авараг, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, авараг вукӀи, амма хӀасадалъ, хӀикъдалъ виччачӀо нахъвилълъин. ХӀасадалъ, хӀикъдалъ. Гьединаб жо, вацал, гьелъ нилъеца ахир абун нужее бицила, ал-Имаму Гъазалияс ИхӀялда хъвалеб жоги ще, тӀуцере гӀалимзаби жалго рукӀине доса напс бацӀцӀад гьабулездасан. Жал гьечӀого рукӀине обществоялъе фитналъунги фасадлъунги. Заключение гьабун, ал-Имаму Гъазалияс ИхӀялда хъвадулев Къуръаналъул аят хӀужжаялъе бачун: «وما تفرقوا إلا من بعد ما جاءهم العلم بغيا بينهم». Гьел Бану Исраилазул гӀалимзаби рикьичӀила жодохъе гӀелму лъай щун хадуб гуруго. Цоцадехун хӀасад гьабун рикьанила. Аллагьас гӀелму рещтӀанила гьезухъе жал данделъизе, цоцал ракӀал журазе, Аллагьасе тӀагӀат гьабизе. Гурищха? Цоцадехун журан рукӀизе, цоцадехун хӀасад гьабуниб. Гьа машгитала жанив дидалъан чанго имам хисана, хисичӀи? Хисана, чанго имам хисана машгитала жанив. Ихлас бугеб бакӀал гьедин букӀула. Жакъа ГӀали вукӀула, метер ГӀумар вукӀула, цеса Сурхай вукӀула. Ихлас гьечӀеб бакӀала къан хӀубиги ччун ккун вукӀула гьадиган муха. Дун дир гӀурму жан хӀуби кквезе щварав чи гуро вугевха, щвечӀогила мухараб къимат гьечӀо бугеби? Я, гьедигӀан кквезе кколеб жо букӀулеби гьеб? Я, букӀуларелъидал. Ци гӀадамазда рихизеги рихула. Ци къуги, 15 къу, суна цо чиясул куц бугони, кидаго минбаралдасан баккун рихиялги гӀайиб бугищха? Я, неужели абила эбелалъ тӀукӀа лъимер гьабичӀо гьав гуроних? Абиларила? كل جديد مرغوب, цӀия-цӀия, цӀия-цӀия, цӀия-цӀия. Цоясан вугин гӀали хӀажавила, цо кӀевли гӀадан щейли ячулари, كل جديد مرغوب, цӀия-цӀия букьулев вукӀунав. Гьедин хавас дой дуе дой кӀел чӀужу кьула гьадин гӀадамазеги цӀия-цӀия дибир рукьулев гурищха? Гьелъго хӀурини жаниб лъин гӀемер маха бугел, махӀцул гӀадат буго. Мех-меха нилъеца вана гьелъул лъин хису-хисун, хису-хисун, хису-хисун аб. Гьелъго хӀурини жаниб лъин гӀемер маха лъала гъов чиясул ихлас гьечӀелъи. Нецав кьвару мицула щейла мунани, цинги ха, махӀ бахъизе хӀурги дир гьечӀо, кквезе хӀубиги гьечӀо. Гьеб гьечӀогуйин абун, нухда хутӀараб жуги гьечӀо. Нухда хутӀараб жуги. Гьеб буго, вацал, нилъеда лъазе кколеб жо. Гьелъ нуца лъай тӀала гьабе. Лъалеб нухги ккве. Умумузул рагӀи буго, гьубулас, умумузул гьубулги тугейила, хӀакил нухги тугейилан. Умумузул гьубулги тезе бегьуларо, хӀакил нухги тезе бегьуларо, цере ккара-ккарал чагӀазда хадурги ине бегьуларо, бичӀчӀулев гури. Цере ккара-ккарал чагӀазда хадурги ине бегьуларо, анани фитналде кколаха. Анани фитналде ккола. Палестиналъе нилъеца дугӀаги гьабула, нилъее вацал рукьизеги рукьула, цинги ха. Амма нилъеда лъазе ккола цо шаригӀаб хӀукму чӀезабизе кканани, дида лъазе ккола дица хадув как балев имам. Лъазе кколаро имамас хадув как бадулеви, ахиралда ватулев вуго, хӀакъалги чуричӀого, шатабазда килищ тункаро тайпаха. Я. Гьеб щиб абилецин, ращин как рецӀулев щукӀина. Как гьални рецӀила, хванани щиб абилеб? Я. Лъазе ккеларищ дидахъ? Гьединго дол жалгоги рекъезе ккола. Гьединго кӀолареб маха, къуват гьечӀеб маха данде рахъизеги бегьуларо. БичӀчӀулев гури? ШаргӀалъ нилъ риччаларо гьел жал гьаризе. ШаргӀалъ нилъеда лъазе ккола, нилъ цо жоялда данде улема, нилъер букӀине ккола, нилъеда кӀулищ гьеб жо нахъ чӀвазе, кӀуларищ, кӀулеб гьечӀунани, нилъеца хъизан-лъимал, руччаби цӀунизе кколаха. ЦӀунизе ккола. Гьеб жо лъимадаги лъалеб жо бу, Китабул жигьадалде балагьанани гӀунги вукӀалъ хъванги буго гьеб. Аварагасда кӀулан, саллаллагьу гӀалайгьи вассаламасда, 13 соналъ ва Маккаялда чӀего жигьадин ахӀдезе. Аварагасин уммат къачӀана. Гурищха? ГӀайшатица щибилан, радияллагьу гӀангьа, Къурайшал рукӀанила гӀаракъи кутакалдаса гьекъезе букӀулев чи, тӀоцебе гъо аят рещтӀун букӀараб, гӀадан чи нахъ рилълъулароаниб. Гьелъ жодода жан иманги динги лъун хадуб аят рещтӀидал самгӀан ва тӀагӀатан абун гӀодобе реханила гъоз. Гьелъго гӀадамазда жаниб иманги лъезе ккола, вацалха. Иманги лъезе ккола. Цинги ха, гъозда жаниб нилъеца хӀалтӀиги гьабизе ккола. Цинги цоцадехун гьуинлъиги букӀизе ккола. Исламияб дин цебеги гьабизе ккола нилъер хасал масалихӀасаги мурадасаги. Гьеб цебеги гьабизе ккола. Цин гьабичӀоги бегьуларо. Дун магӀарухъ вугеб маха вачӀана дихъе цо агъвалиса чи. Агъвалиса чи. Дов лъугьана, дов цо Махача перемирие абулеб заман букӀавха. Дов лъугьана вацлъи рекъелелъул. Дун вугоса вацлъи рекъел, кинха рекъелеб? Цониги диб разилъулев гьечӀин жив маслахӀат цӀун нахъе инеха, дагӀба-рагӀиги тун нахъе ине. ХӀасан ани радияллагьу гӀангьу нахъе МугӀавиятие бетӀерлъи гьикъун гурищха? Ва жужуас къандаб хӀубиги ккун, кин вацлъиха, чи вагӀаги къурбанлъизе ккеларищха? Я. Жужуасул цӀар рикӀкӀана цӀалса чӀахӀиял дов махаха, магӀарухъ вугеб маха. Цинги ха, цинги 7-8 соналъ цебе, 10 соналъ цебеха. Дир Хасаватул вачӀи 8 сон тӀубаралъа, эбел 9-10 соналъ цебе. РикӀкӀан жужуасул щалхувас разилъизе ругелха. Гьеб цо кӀиабилебги, нилъеда лъазе ккола цо бакӀалде Руссиялъулъ маслахӀалъи букӀигиха. Цо бакӀалде Руссиялъ. Гьанже духовное управление гурищха? Цо бакӀалде Руссиялъулъ. Жакъа чан мутагӀил гьечӀев, чан Россиялъ гӀеде как балеб рукъ гьечӀеб. БитӀараб рехъен кӀудулъараб маха мутагӀил букӀулар. Цо тӀарикъалъ устарас абуна, хӀакъикъи вехьила рехъен кӀудулъараб маха гӀудулин абун досха. Рехъен кӀудулъараб маха. ГӀудулан дос вехь абуларила, сагъабги бачун цеве улев чи. Вехьас рекъалъулги халабизе ккуйла, гӀинкъалъулги халаб, бух-бекаралъулги халабизе ккуй, беццалъул кино цадахъ бачулев чи. БичӀчӀулев гури. Рехъенги кӀудулъараб махалъ, ахир заманги бугеб заманиялъ гӀайиб-гӀузру гьечӀого букӀулар. Мисалалъе босани, базаралда букӀулар, Хасавюрт базаралда жиб-жиб къулчасе прибыль букӀулар. Цо къоялъ букӀула прибыль, цо къоялъ букӀула убытка, цо къоялъ букӀула прибыль, цо къоялъ букӀула прибыль, цо къоялъ убытка. Ахиралда, лъагӀел ахиралда равняется, цӀикӀкӀун прибыль бачӀараб мехалъ бизнес чӀезе толаро. Гурищха? Гьеб жо лъалареб жо бугеби? Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо, вацалха. Нисиралдаса щвана 23 соналъ цере, 7 сон къватӀибги бан. Нижеда доб мех гӀемерал гӀунгутӀаби, гӀузраби лъалаан цогидасаги цӀикӀкӀунха. Цогидас цӀикӀкӀун. Неца оппозиция гӀуцӀичӀо, партия гӀуцӀичӀо, бажарараб куцалъ хӀалтӀи гьабизе лъугьанха. Гурищха? Жакъа нижехъ цӀалулел рукӀарал мутагӀилзаби, алхӀамдулиллагь, дунго доктор вахъичӀун, докторзаби рахъан. Гурищха? Гурищха? Живго устар вахъичӀун, вас вахъанги, гӀеларищха устарха? Гурищха? Гьеб буго цоги-цогидаб буго. Жакъа исламалъе хӀалтӀи гьабулел руго, бажарараб жуха. Гурищ ругеха? Бажарараб жуха. Гьелъ цинги хӀасад, жахӀда букӀизе бегьуларо. Жакъа къуялъ гьеб буго бугеб жуха. Рекъезеги рекъон гьабунани, лъугьулареб жуги букӀуларо. Лъугьулареб жуги букӀуларо. Аллагьас нужее тавфикъ кьеги, рекъон, цинги вацал гьадин гьеб жо нухда бачизеха. Гьав Шамилги нужее Аллагьас маян кьурав чи вуго, гьал черх цо дагь кӀудиял чи, цо гӀадамал тӀацӀадул дин тӀанчи вуго. Асда релълъарав цо дир вацги асдасаги хӀалакъав гурев. Цоги-цогидалгиха. Гьелъ Аллагьас нужее тавфикъ кьеги, вацал, рекъон, вацал гьадинан хӀалтӀи гьабизеха. БичӀчӀулев гури? Бица-бицала хадурги нуж унгеха. Бица-бица хадур. Гьаб интернеталда гӀемер къваригӀинчӀебщинаб жо буго. Цо-цо чи руго ракъасе къачӀечӀого ревизиябазе русун ругеха. Ав какун, дав какун, гъав какун, гьав какун, дав какун. Дой дун цоясда, гьев чияс цӀаларав Абу ШужагӀгиха, цо матнугӀаги бугищ бидат, гьитӀай авалас ахиралъ щвезегӀан. ЦогӀаги тӀехь гьечӀин гьев чияс халкъалъе малъулеб, жив-жив чи гурищха, критика гьабулев вукӀи гурун. Гьеб жо дагӀват гьеб буго. ГӀадамазе бичӀчӀи къварагӀун буго, вацалха. ГӀадамазе бичӀчӀи къварагӀун буго, гӀадамазе лъай къварагӀун, гӀадамазе как балеб куц, гӀадамал гӀадамазехун общение гьабулеб куц, гъоздехун жува-хъувай, гьеб къварагӀун бугоха. Мисалалъе босани, гьаниса къватӀире лъутун арал чи руго, гурищха? Лъутун арал чи руго. Ягъари, гьаб Дагъистаналдаго гӀадинасеб мункаратал дураги ругелъидал, доб мункаратал тӀаса иназе шаргӀалъ досда гьанибго гӀадин дубаги тӀалъулеблъидал. «Ва анзир гӀаширатакал акърабин», аварагас абур, дуца дуда аскӀоб бугеб гӀагарлъиялъе хӀинкъи кьелан, дура аскӀор ругезе кьезе ккола хӀинкъи, дуба, дура ругезе кьеха доб хӀинкъи. Доваги вукӀун, гьанире ганчӀаларез букьарасда кӀолагури. Я, цо рухьуги вахчун, зар бихьизез букьарасда кӀолаха. Цо рухьуги вахчун хва. Я, дура ругелъул, гьабсагӀат Турциялда мункарат гьечӀого щур ругелха. Гурищха? Турциялда муташайихал гьечӀого щур ругел. Гамун цӀунун. Дол щихъ гьабула? Я, бегьула, дуба бугони, дир цинги хада щиб къала, столовый къала, кваназе рачӀуларо. Я, батӀай щидаб шаргӀалъ тӀад гьабулеб дубаги добго жо ккеларищ гьабизе? Масала, гьаниб Хасавюрталда гьабулеб жо русулъ гьабиз ккеларищ? Русулъ биччаран кӀван чӀулу Хасавюрт вачӀараб илегам лъулу. Яги русулъ илегам лъулу Хасавюрт вачӀараб илегам лъулу. Гьанибги дубаги дин цо гурищ бугебха? Ал-амру бил магӀруф ва нагьи гӀанил мункар лъубаги гьанибги цо гурищ вас букӀулебха? Гъоб щихъ гьабулар? Гьабизе кӀоларуго. БичӀчӀанищ нужеда? Гьаниб гӀакълу гьечӀо гъоб дагӀват гьабизе, дуба бихьинчилъи гьечӀо гъоб гьабизеха. Гьаниб гӀакълу гьечӀо, дуба бихьинчилъи гьечӀоха. Дуба бихьинчилъи гьечӀоха. Гьаниб гӀакълу гӀун букӀаран, гьанибги лъицаго щибго гьукъуларо. 23 соналъ руго ниж дагӀват гьабулеб. Дун вачун жеги гӀадамаз жаниб тӀамичӀо. ГӀаксала киве щван честь кьула ниж, гьебги гӀеларищха? Я. Гьебги гӀеларищ? ГӀадамаздехун гӀадамазул подход букӀиз кколаха. БатӀалъи гьечӀо. ГӀадамазул подход. ГӀурусав вукӀагъо, букьарав вукӀистав, бусурбанав вукӀа, бусурбанав гури вукӀа, исламияб дин ккола адабалъул дин, гӀаданлъиялъул дин буго. ЯхӀ-нич намусалъул дин буго. Гьеб мазгьаб чияс хӀалтӀизабулеб бугонани, гьев чиясул къимат кибго холаро. Кибго холаро. Ниж армиялда служить гьарурал чи руго, цинги начальник столовой абун вугеб заманаялъ, нижер начальник, начпродги, зампотылги как бадулеб мехалъ рукъуре жанир къаларо, как бан лъугӀизегӀан чӀула. Как бан гьеб нилъер лъималалъ гьадияб сах рукӀаралха. Читаялдаса Хабаровскиялде бачӀана начальник штабас нижехъе гьадинаб гӀарабалъ хъвараб книжка дихъе босун. Солдатазе кагътал рикӀкӀана се заман Саид Гусейнов, я к тебе книжку приносили, он всегда, дида ккан унго гьав чияс бачӀан дия, майлиган кьуна дихъе. Нилъедаго бараб букӀула, вацал, кинабго жуха. Нилъедаго бараб. Гьанже ниж армиялда ругеб мехалъ, часталъул начальство вукӀана Читаялда, ниж вукӀана посёлокалда. Дова вачӀана Владивостокалдаса капитан. ЦӀияв чиха. Лъабгун къвал праздниказул къуялги рукӀун гьев чи вукӀана, цо щибго лъаларел лъимер гӀадинах. Гьанже ниж начальник столовой вукӀун гьеца гъосие нижго ругеб рукъ кьуна жанив чӀезеха. Чай, кинабго квен кьуна. Лъабго къоялъ начальство бачӀараб мехалъ штабалде индал гъосие кинабго условия чӀезабуна, чакар нах. Диаса кӀудияв чи, заман бачарав чи как гӀадан хӀисабала, гурищха? Цо чанго моцӀалдасан гьав чи начальник штаба кканаха. Гъос дида уп абуларун щибго жо. Как дела, Алиилан гурониха. Гьелъ гӀаданлъиялъ русей ккола гӀадамалха. Рагъун, гъерун. Гьанив цуяв вагъилуг, дова цуяв вагъилуг, гъова цуяв вагъилуг, вагъигун тӀокӀаб жо гьечӀебила? Я. Берцинго малъе, берцинго гьабе, миллион буго нилъха, 6 миллион Франциялда, Европаялда 16 миллион. Цинги Англиялда 4 миллион, Германиялда 4 миллион, Америкалда 3 миллионги ва Северный Кавказ гӀанчи руха. Аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, сулхӀ ХӀудайбияталъул къоялъ кинабго къурайшияз бокьухъеги хъвана, цохӀо долгун журазе рукӀизеха. Гурищ? КӀиго соналдаса Маккаги бусана, би гӀодобе тӀечӀого. Маккаги бусана. Гьеб нилъее бугеб къуват. Жакъа гъо къуватги хӀалтӀизабуге. ГьечӀеб къуватгун турбабазул ракетабигун дуре дандеги самолетаз данде. Гьеб мехалъ ГӀабдулвахӀид афандияс абухъе кколаха, самолетал ружулел ма кин дол рутизаризе ругел. Гурищха? Нахъаса рахъи бухун, гьури биччанищ дол рутизаризе ругеха. Ккеларищха? Гьебищ дов «وأعدوا لهم ما استطعتم من قوة» Къуръаналъул аят? Гьебищ дов? БукӀиз ккеларива? Гьеб мехалъ руччаби лъимал вукӀун гӀаламалда ахӀделеб, помоги, помоги илан. Окопал важ вахчун авги вукӀула дица гъов толаруилиги амха. Добасан цо газ биччанани, букӀараб жо биччан къватӀивачӀого асиги рес щибха. Гьеб жо тактика кколеби? Я. Гьеб тактика кколеби гьеб жо? Цинги дурасагӀид бусурбаби митингал гьарулел, гьаниб цӀеяла ккун, дура цӀеяла ккун, дозги щиб ккелеб? Гьандира ккал цӀеяз дол хинлъизаризе ругели? Я. Гьеб дов СагӀид Афандияс абухъе кколаха лъабго чи хутӀарав ахиралда, доб Белый дом бахъизе араб мах. Нилъеца бицунаран уже. Гьел гьабулеб жо, вацал, хасго биял гӀодор ретӀиялъул бакӀалда жаниб цӀа цӀодорго рукӀизе ккола. ШаргӀияб хӀукмуги букьу-букьухъе налету кьулеб жоги букӀуларо. Жигьад имам вихьизаве. РукӀизе кколел шурутӀал чӀезаре гурищха? Цинги вахӀдатги букӀа, иманги букӀа, къуватги букӀа. Я вахӀдат гуро, я иман гуро, я къуват гуро. Щиб абила? Гьабеха. Гурищха? Гьеб гьабе. Халалъун гӀайиб гьавуге, щайилан мун гьаб тема дие кӀиде къутӀизе бокьун букӀичӀо, гьаб букӀан цадахъха. Гьанже хьул буго нилъ цоцазда ричӀчӀун ратилин абун. Иншалла, неца хӀаракат бахъила гьаб гӀурусал перевод гьабизеги, цинги магӀарумаз лъаларел чи ругунани, гъосдаги бичӀчӀизе букӀизе, хьул буго цогидал диналъул вацаздаги гьеб бичӀчӀилин. Нижее гьел я къватӀичӀаз, я гӀодобегӀанлъизе къварагӀараб жо гьечӀо. Неца гьаниб ракӀ-ракӀалъ абулев, цониги чи мекъияб нухда чӀвараб маха дун вухарав чи гьечӀо. Жеги дун вухичӀо. Ще? Щегул гьел руго гӀисинал гӀолохъаби махсараде ккун хвезарурах. Гъозул эбел-инсуеги лъикӀаб жо гуро гьев вугевха. Дун кидавцин вухичӀо. Аварагги вухизе вугуи? ГьечӀох. Просто диего, гьанже гӀурусалъ абула, жалкайнав. Диего буго гьеб ракӀ бакъвайлъул. Валлагь бугоха, диего буго гьеб. Аллагьас бихьизе хъвамат вугегих. Дие лъала Сириялда гьитӀинав гӀолохъанчи, лъикӀав наслуялъ. Гьанже вализаби шайихзабаз абизтех. Кутакаласан лъикӀав вас, гьев вас вачӀана дуе. ЦӀализе лъугьинегӀан цеве цо гӀарабасул дова фазендал вукӀун, гьесухъе чурдезеги ун вукӀанищ. Гьев лъикӀав вас ккана цо къварагӀел гьечӀеб бакӀалде, цӀалулеб бакӀалде. Дова гьагъал пикрабиги русун, Индонезиялде Къуръан лъазабизейин арав чи, Чачаналъе инеги ун, миналда тӀаде ккун кьвагьараб махагун бицичӀеб жиндирго цӀар жив пуланав русла пуланав чи вуго амха. Пуланав русла пуланав чи вуго амха. Дов батӀа-батӀа цӀаруда рукӀун дура лъачӀого рукӀизеха. ХӀакъикъат дов жаназа бусун русулъ вукъана, лъикӀаб жо эбел-инсуе вугевха. Дов вас вуго махсараде ккурав чиха. Гьединал чаничӀел гӀолохъаби махсараде ккуралха. Цинги Аллагьас бичӀчӀи кьегиха, вацал, бичӀчӀи кьегиха. ГӀелму гӀелмуялъул агьлуялъе тезе ккола. Цинги гӀалимзабиги жо зубрит гьабулев чи кколароха. Загьабияс хъвадулев гӀелму нур бугила, цогидал гӀалимзабаз хъвадулев гӀелму нур бугила. ГӀибарат цӀалеб кколарос. Примаковас абуна, я лучше знаю Коранила, доб Норд-Ост ккурав чиясдасаги, я лучше знаю Коран. ГӀелму нур буго, вацалха. Цингиха, доб Къуръаналдасанги жо бичӀчӀизе кканани, хӀадисалдасанги жо бичӀчӀизе ккани, вализаби шайихзаби рагӀаб жо бичӀчӀизе ккани, нур къварагӀ. Нур гьаб жо цӀализе канлъи къварагӀулев кини. Гурищха? Канлъи гьечӀони цӀализе букӀулев? КӀоларо, нур къварагӀула, вацалха. Цинги Аллагьас тавфикъ кьеги нилъее гьеб нур щвезе хӀалтӀизеха. Цинги ахирзаман букӀиги лъан, нилъгоги нилъер наслабиги цӀунизе. Аллагьасе нилъер диналъул вацас ургъелги борхаги, балагьалги рухаги, унтаралги сахлъаги. Цинги цо хас гьабун дугӀа, гьанже дун гӀемер кӀалъан свакарав чи вуго, Шамилица гьабизе буго. Хас гьабун Палестиналъе Шамил, лъе Шамил. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد.